ribet, dan sini 3x3 saja cuy. Nah, seperti ini kalian taruh komen blok di sini dan kalian komen input. Throw it up. Start twerking like Miley. Oh yeah. Twerking like Miley. Don't pop it like. Yo, what's up guys? Perkenalkan, nama saya Arfi, saya YouTuber baru di sini ya guys. Dan saya akan bermain Minecraft untuk menunjukkan tutorial ke kalian cara membuat mesin hujan guys ya. Apakah kalian penasaran dengan tutorial ini? Langsung saja kita ke tutorialnya. Oke guys, sebelum saya menunjukkan tutorialnya ke kalian, adakah baiknya kalian menekan tombol subscribe dan like video ini, oke? Nah, saya beri waktu 5 detik cuy. 5, 4, 3, 2, 1, like dan subscribe video saya ya. Nah, yang kalian butuhkan adalah block of quartz, lever, and redstone lab. Dan satu lagi barang yang belum saya siapkan, yaitu comment block cuy. Untuk kalian yang tidak tahu cara mendapatkan comment block, kalian langsung saja pergi ke chat atau chat and comments. Nah, di sini kalian tulis slash give add s dan comment for blocks. Oke, salah. Ini blocks seperti ini cuy ya. Nanti dulu blok. Nah, seperti ini. Lalu kalian tekan oke saja. Dan sudah dapat satu komen blok cuy. Nah, di sini kalian bikin saja. Ini mesinnya tidak besar ya cuy, atau ribet, dan di sini 3x3 saja cuy. Nah, seperti ini kalian taruh komen blok di sini dan kalian komen input. Komen inputnya adalah slash toggle downfall. Seperti ini ya guys. Nah, jika sudah seperti ini, kalian langsung saja kembali, lalu kalian tutup seperti ini ya, seperti ini. Nah, sampai rata cuy. Kalian taruh sini dan lever dan boom, hujan cuy. Nah, jika kalian suka video ini, silakan klik tombol like dan subscribe-nya ya guys. Nah, mungkin video saya sampai sini saja. Dan cara mematikannya adalah kalian klik 2 kali ini dan hujannya akan berhenti cuy. Ya. Nah, oke guys, mungkin tutorial saya segini saja. Jangan lupa like, comment, and subscribe channel ini ya. Bye.